Coba ulun betakun lah lawan pian, Pak. Di rumah anak pian banyak mana manguti HP lawan Al-Quran? Jawab lah. Ayo, kada kawa guring pian situ. Ini jam guring tahu ah pian. Tiwas takibar semangatnya. Kada nang pingsan jua, ya Allah. Ulun bawa minum ulun, bismillah. Bu, anak pian di rumah banyak manguti HP kah, banyak manguti Quran kah? Manguti HP. Laki pian, Bu, di rumah banyak manguti HP kah, banyak manguti Quran kah? HP. Pak, bini pian di rumah banyak manguti HP, banyak manguti Quran? Balas jua, Pak. Sama. Yang ini game ngarannya. Ulun pang, ulun banyak manguti HP, tapi di HP ulun ada Al-Quran. Nah, ya kalo, kada handak pang ulun kalah, guru ai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khassa awliya'ahu bil karamah. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا وقرة أعيننا سيدنا محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالاستقامة، وعلى آله وأصحابه وأتباعه وذرياته أهل النجاح والجنة، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. فقد قال الله تعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يحشر المرء مع من أحب، أو كما قال. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين أجمعين. Yang sama-sama kita muliakan para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat, serta tuan rumah sekeluarga yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik, dan inayahnya sehingga kita bisa berkumpul di rumah sahibul bait untuk sama-sama mengabulkan undangan sidin dalam acara pembacaan maulid, tahlil, dan ulun diminta untuk membacakan manakib Maulana Syekh Muhammad Samman Al-Madani, yang mudah-mudahan dengan berkah kita mengabulkan undangan tuan rumah di siang hari ini, Allah mengabulkan semua hajat-hajat kita barataan, dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut, duriyat beliau sampai hari kiamat, yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah sebagai sebaik-baik ummah. Dan sebelum ulun mengisi acara pada kesempatan kali ini, terlebih dulu ulun ucapkan terima kasih kepada akhina fillah, Bapak pembawa acara sekaligus sidin adalah ketua komplek lah. Nggih. Minta rila, nggih. Ketua apa lagi pian? Ketua yayasan, masya Allah. Nggih, nggih. Mudah-mudahan ulun datang ke sini mendapatkan berkah. Amin ya rabbal alamin. Dan ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal ridha, wabil khusus lawan ayahanda guru nah. Nggih, ngaran pian sebujurnya tadi. Nah, guru, Tuan Guru Kiai Haji Abdul Ghani, mudahan kita sugih barataan ya Allah. Nah, Al Ghani ya Allah. Nah, amin ya rabbal alamin. Minta rila ayahanda lah. Inggih. Masya Allah. Aturannya sidin yang membacaakan di manakib nih. Allahu Akbar. Ulun betakun lawan tuan rumah, ulun baca manakib napa? Jar sidin Syekh Saman. Karena ulun rancak dikiau urang, ayahanda ai, baca manakib di Nagara. Ulun sebenarnya bagana di Nagara. Nggih. Guru jar, nang mangiau lain, tuan rumah lain. Kawakah pian baca manakib jar Siti Khadijah? Nggih, kawa ai jar ulun. Tulak ulun guru ai, datang, tuntung baca manakib ulun, sejam baca manakib, sejam lah. Tuntung baca manakib Siti Khadijah, tuan rumah bacungul. Guru, guru, napa jar? Lain guru ai jar. Ngapa jar ulun? Ulun balajar manakib Syekh Saman jar. Jadi pang baasa guru ai, harau sajam pulang pian. Nah, jadi 2 jam pian, turunnya jun surungannya dua jua nih nih. Ya kala. Harau 2 jam ulun baca manakib. Biasa jua nang kaya itu. Nah, tapi ulun di sini setengah jam haja nah. Karena ulun lapar. Berilaan lah. Ini kakanakan mulai jam 6.30 sudah mulai Nagara bersiap, ya kala. Ulun handak tulak mulai jam 7, sakali tatulaknya jam 10. Nah, karena ada guru datang bailang ka rumah ulun. Kemudian biasa jua ulun baca manakib disurungi urang guru ai. Mah, Isra Mi'raj, tulis satu Isra Mi'raj jar ceramahnya. Dua manakib Siti Khadijah. Tiga manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Ampat manakib Syekh Saman. Lima manakib Datu Kalampayan. Anam manakib Guru Sakumpul. Tujuh manakib Habib Ibrahim Nagara. Tujuh buting. Jar ulun kali 10 manit, 70 manit ini. Nah, aturnya surungannya tujuh macam jua. Ada jua nang datang ka rumah, guru-guru jar napa, kawakah guru jar membacakan manakib barang-barang. Manakib apa jar? Barang-barang. Barang-barang itu di Nagara memakan iwak patin ulun. Jar ulun kadada kitabnya nah manakib barang-barang nih. Nah, inggih, manakib itu asalnya adalah bahasa Arab, manqibah. Kalau bahasa kita bilanya basaruan jar membaca manakib, berarti kita sudah paham di situ ada kisah yang dikisahakan tentang sejarah kehidupan seseorang walinya Allah atau waliyahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari mulai perjalanan hidup sidin, kemudian bagaimana akhlak sidin, kualitas keilmuan beliau, dan karamah sampai akhir hayatnya beliau. Nah, itu kalau secara umumnya itu manakib. Nah, cuman kalau kita dalam membaca manakib itu yang perlu kita contoh itulah unzur fi awwali bidayatihim, pandanglah pada awal-awal permulaan mereka menuntut ilmu, bagaimana mujahadahnya para walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana perjuangannya para wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana sabarnya mereka menghadapi musibah, ujian, masalah, penyakit yang mereka hadapi. Itulah yang harusnya menjadi contoh kita. Kenapa mereka bisa mampu demikian? Karena satu jawabannya, mereka mutabaah bin Nabi zahiran wa batinan. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Qul in kuntum, katakan olehmu ya Muhammad, jikalau kalian tuhibbunallah, mencintai Allah Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'uni, umpati aku, jar Nabi. Nang ngaran maumpati itu dua, zahir dan batin. Bagaimana akhlaknya Rasulullah secara zahiriyah, bagaimana akhlaknya Rasulullah secara batiniyah. Yuhbibkumullah, Allah akan mencintai kalian. Kalau Allah udah mencintai kita, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah akan mengampun dosa kita. Yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum, ay ulama-ulama ahli tasawuf mentafsirkan, ay yarfa' ankum hujubakum, Allah akan mengangkat hijab kalian dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalau kita tahijab, kada mungkin jadi wali Allah Ta'ala. Arti tahijab tu tadinding. Arti tadinding lawan Tuhan tu bahasa garis besarnya kada ingat lawan Tuhan. Adapun para walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus Syekh Muhammad Samman Al-Madani, beliau ini selalu ingat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik dalam jaga sidin atau dalam tidur sidin. Nah, kaya ngapa ja ngitu? Bahasa wahini online ingat lawan Allah Ta'ala, kada bahabisan pakitnya. Kaya ngapa ngitu ja? Nah, ini ada ilmu khususnya yang mana Syekh Saman ini baisian guru murabbi, di antara guru sidin Syekh Mustafa Al-Bakri, seorang wali besar dari sini. Laulal murabbi ma araftu rabbi, kalau tidak ada guru, kada mungkin aku kenal dengan Tuhanku. Maka apa yang dilakukan oleh mamanya Syekh Saman Al-Madani, abah sidin walinya Allah Ta'ala, mama sidin waliyah. Nah, jadi abah wali, mama waliyah. Ya, kalau wali lalakian, kalau waliyah bebinian, kalau aulia banyak, mun gegilaan wawalian. Itu bahasa lah. Nah, apa yang dilakukan oleh mama dan abah sidin? Kedua orang tua beliau mencarikan guru untuk Syekh Saman Al-Madani. Nah, jadi kita bila handak anak itu baik, syarat pertamanya harus ada guru. Kada kawa mencariakan guru, kita nang jadi guru anak kita. Apalagi mama, al-ummu madrasatul ula li auladiha. Mama itu sekolahan yang pertama bagi anak-anaknya. Coba, nang malajari bepandir rajin lawan anak siapa? Ha, mun urang bahari di Nagara ya, kada tahu lah di sini sama kah. Ujar nang urang bahari, uku kah, uku. Entah kala, ingatlah pian. Pian bahari diukui kah? Anak damini kah diukui? Entah kala, uku kah, uku. Itu ulun teliti, uku tu ngapa artinya? Artinya aku kah, aku. Diambil daripada la ilaha illa ana fa'budni. Itu daripada akulah Tuhan, jar Allah Ta'ala. Sakira anak tadi ingat lawan Tuhan. Cuman uku kah uku, nang maukui ini paninian kada bagigi lagi. Handak manyambat aku, kukulum, paksa uku kah uku. Satu. Nang malajari bapandir banyak mamanya kalo. Ditimung-timung. Makanya orang bahari kakanakan disalawati, ditiup salawat, mandundang mangguringakan pakai salawat. Tu bahari. Anak tuh dibuat kaayunan basalawat. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, guring anakku guring. Kada taguringan anaknya, mamanya nang taguringan. Tu bahari. Lah, kalau damini sudah berubah. Anak bila handak guring, mamanya kada tapi hakun. Ni banyak ulun menangani kasus kakanakan umur 3, 4 tahun, 5 tahun, 6 tahun, kada bisa bapander. Di mana salahnya? Nah, mamanya kada hakun jadi madrasatul ula li auladiha. Ada anak, nah, belum bisa bapandir, dijulung HP. Handak mangguringakan buat kaayunan, dijulung HP, bukaakan YouTube. Nang dilihat anak napa? Upin Ipin. Pinapa anaknya gundul kada berambut. Maka sakulah kada mau naik. Upin Ipin tu mulai dahulu TK ka tia TK, tabila ka SMP-nya. Oh, ini SD kah sudah? Hah? Tu kita, akhirnya nang anak HP, kada ada nang mengajak berkomunikasi, kada ada nang mamandiri. Akhirnya anaknya lambat bapandir, hanyar manyasal. Salah siapa? Coba ulun batakun lah lawan pian, Pak. Di rumah anak pian banyak mana manguti HP lawan Al-Quran? Ayo, kada kawa guring pian situ. Ini jam guring tahu ah pian. Tiwas takibar semangatnya. Kada nang pingsan jua, ya Allah. Ulun bawa minum ulun, bismillah. Bu, anak pian di rumah banyak manguti HP kah, banyak manguti Quran kah? Manguti HP. Laki pian, Bu, di rumah banyak manguti HP kah, banyak manguti Quran kah? HP. Pak, bini pian di rumah banyak manguti HP, banyak manguti Quran? Balas jua, apa? Sama. Yang ini game ngarannya. Ulun pang, ulun banyak manguti HP, tapi di HP ulun ada Al-Quran. Nah, ya Kada handak pang ulun kalah, guru ai. Ya kah? Silahkan nguti HP, tapi kaya apa HP tadi menambah keimanan kita, menambah ibadah kita. Maka Syekh Samman dicarikan guru. Maka mencariakan guru ni kada kawa sembarangan, apalagi damini pian hati-hati mencariakan guru ni, karena anak kita tergantung gurunya. Kena ada pahaman-pahaman nang subalah kada hakun haulan, hingga abah mama mati, mati ai sudah. Nah, itu toh. Karena bila kita biasanya anak kada hakun dihaulinya. Lah, mun Siti Khadijah haja, Nabi bila datang ke kota Mekah, singgah ke kubur Siti Khadijah, mendoakan. Memang kalau mendoakan itu ittifaq ulama. Kalau kita mendoakan keluarga nang meninggal dunia itu pasti sampai. Dalilnya Al-Quran, bila kada mengatakan kada sampai, itu berarti mendustakan Al-Quran. Mana dalilnya? "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman, wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina." Nah, harus jata. Quran menyuruh, ya kah? Nah, mendoakan mayit. Amun jar mayit tu bila sudah meninggal di kubur tu inya kada mendangar lagi jar. Bila kada mendangar berarti kada maamalakan sunnah Nabi. Nabi menyuruh kalo bila kita ziarah kubur, napa nang dibaca? Apa? Salam, apa bunyi salamnya? "Assalamualaikum ya ahlal." Pian hakun lah. Baya pian duduk, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," ya hakun lah pian. Ini salam, salam tu banyak. Ada salam nang kita wajib menjawab dan sunat kita mengucapakan. Orang dudukan, "Assalamualaikum." Sunat tu ufsyus salam, tebarkan salam. Sunatnya tak? Nang mendangar wajib. Ya kalo? Tapi jangan salah paham. Orang memberi salam jah, ngapa jawabannya? Wajibkah? Kada wajib jawabannya. Waalaikumsalam jawabannya. Amun jawabannya wajib, salah ya kalo. Jar urang assalamualaikum, wajib jar pian. Salah nih tak? Ya kalo, salah nih tak? Ini zaman halabiu nih, hati-hati banar. Ulun bepitua aja ulun, nggih. Karena ulun kan banyak beisian dulu supir-supir, ingatakanlah jar ulun supir, ikam bila membawa orang ziarah, membawa orang tulak ke Banjar, haram hukumnya singgah bakamih di masigit. Ya kah kada kah? Bujur kah kada kah? Bujur kah, guru? Kan banyak lo, pir singgah aja ke masigit. Mengapa? Handak bakamih jar penumpang. Ingatakan jar ulun supir lah, haram hukumnya singgah bakamih di masigit. Amuk kaum masigit dikamihi. Ya kalo, mun bakamih di WC masigit kada apa-apa. Ya kalo, Masya Allah, tabarakallah. Ada salam nang wajib kita menjawab, ya kalo. Nah, ada hukumnya makruh memberi salam. Kawan lagi makan, masih makan, "Assalamualaikum," jar. Kasian kawan menyahut, tahambur nasi. Itu makruh hukumnya nih tak. Dan kada disuruh memberi salam di saat acara nang kaya ini nah, guru sudah mulai baca Yasin atau sudah mulai habsyi atau sudah ceramah, datang kita jangan assalamualaikum. Duduk aja. Itu bahkan bisa haram, mengganggu orang. Pernah kejadian bahari di Nagara, orang membaca Yasin bahaul nih, "Yasin wal Qur'anil Hakim." Maka Qur'annya, maka gurunya membaca bahapal. Ya, kalau kita membaca Yasin tuh afdal babuku atau pakai HP tuh lebih afdal daripada kita bahapal. Tuh pahalanya ganal daripada bahapal karena ada pahala nazrah, memandang dan memegang, banyak tuh pahalanya. Nah, kenapa pada waktu itu gurunya bahapal, datang kai? Kai ini baya datang nyaring sudah, "Assalamualaikum," jar. Takajut berataan. "Waalaikumsalam," jar bagiannya. Imbah salam ngitu, besalaman tunggal ikungan. Nah, salam tunggal ikungan kai nih. Suruh duduk kai, guru nih terakhir disalami. Tagana. Kada kawa lagi menyambung guru. Apa? Paksa baasa. Nanti Yasin maulang. Inya bahapal tadi. Nah, ini ngarannya hukumnya haram. Mengganggu orang. Ya kalo? Nah, itu. Jadi bila sudah orang mulai atau sudah belajaran, duduk ja, jangan beri salam. Nya kadang ada kalimpatan. Kai ini dibawa cucu ke bioskop di Banjar. Melihat orang dudukan, melihat film dudukan. Kai ini ngatakan, "Assalamualaikum," jar kai masuk bioskop. Masuk bioskop, assalamualaikum. Besalaman sidin tu galikuang, salami sidin. Nang menonton banyak beratus-ratus. Salaman kaya ini. Tuntung salaman, habis filmnya. Hantu lah. Allahu Akbar. Ada salam nang kita kada handak dijawab. Ya tadi, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kapingin lah pian nang di dalam tu menyahuti? Kapingin lah pian? Hah? Mun menyahuti nang dalam kubur, bukah pian. Hah? Membahayakan itu. "Assalamualaikum," jar pian, "ya ahlad diyar." Menyahut berataan nya beimbai. Bagana lah pian? Hah? Nah, itu salam nang pian kada handak disahuti. Ada salam nang kada wajib dijawab. Ada jua salam nang kada wajib dijawab. Ini si Saman nih menebarkan salam. Tabila salam nang kada wajib dijawab? Waktu sembahyang bejemaah. Kawan di higa, pian di higa, sama-sama ada sembahyang. Ujar kawan, "Assalamualaikum warahmatullah." Pian jawab lah. Ujar pian, "Waalaikumsalam. Apa habar? Apa habar?" Ini mazhab mana pulang nih? Nah, itu kada wajib dijawab. Atau ketika pian kada sembahyang, kawan sembahyang sunat, ujar kawan, "Assalamualaikum warahmatullah." Kada pian jawab, kada usah tak. Kada usah dijawab, kalau pang pian kena imam, "Assalamualaikum warahmatullah." Ujar makmum, "Waalaikumsalam." Ini ngarannya tahambur kataraan. Nah, itu salam, membahas salam ja pian ini, parak maghrib jam berapa sudah? Allahu Akbar. Nggih. Allah. Nah, Syekh Salman Al-Madani itu dicarikan guru oleh mama abah sidin. Ini begitu pentingnya kita mencariakan guru. Pokoknya bilanya guru tu kadada di kampung, kadap tu benua. Maka mautul alim musibatul alam. Matinya orang alim itu musibah bagi alam semesta. Makanya jar Nabi, "Man lam yahzan bi mautil alim fahuwa munafiqun, munafiqun, munafiqun." Au kama qal. Siapa nang kada sedih orang alim mati, itu munafik, jar Nabi tiga kali. Sehingga kita rajin menulis status nah. Tuan guru meninggal, mandak di status. Pajah pulang jar lampu. Sudah pajah, pajah. Pertanyaannya satu, ketika lampu itu menyala, kita di mana? Ketika guru masih hidup, kita mengaji apa kada? Ketika ulama masih ada, kita hadir kada di majelisnya? Nah, ini musibah. Maka Syekh Salman Al-Madani dicarikan guru, sehingga ketika beliau mengaji Al-Quran di rumah, Syekh Salman ini kada banyak makan. Ini mengikut Nabi. Nabi sedikit makan. Kalau kita sedikit-sedikit makan. Syekh Salman sedikit minum, kita sedikit-sedikit minum. Syekh Salman sedikit bicara, kita banyak pandir. Syekh Salman sedikit tidur, kita banyak guring. Masalah nang terjadi ketika bulan Ramadan selesai, masalahnya apa? Makanan kita kada kawa menyandang. Bulan puasa takontrol makan. Hari raya sudah mulai tak bingka, sumangka, pelait, apa? Paliat. Salah sambut sudah. Paliat. Alua. Kenapa lagi? Banyak makanan. Akhirnya makan, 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 sehingga banyak orang imbah hari raya itu banyak nang garing bahiraan. Takajut parut. Masin ini masih rayun diisi. Nah, ini masalah. Sehingga ibadah Ramadaniyah kita gagal. Setelah habis, makanya Islam menganjurkan kita puasa anam Syawal. 6 hari bulan Syawal itu ngapa? Menyempurnakan ibadah puasa kita. Sekira pencernaan kita jangan takajut. Maka dalam sunnah-sunnah Islam itu indah. Apa yang Allah wajibkan, apa yang Allah Ta'ala sunnahkan itu manfaatnya gasan kita surangan sebujurnya. Peneliti dari ilmu kesehatan, oh, coba sunnah Nabi sebuting aja, apa nang disunnahkan Rasulullah, teliti itu sesuai dengan ilmu kesehatan. Sedikit makan Nabi. Teliti aja. Penyakit itu banyak datang, sumbernya adalah perut kita. Perut. Maka ketika orang sudah kena penyakit, Pasti setiap penyakit itu ada pemantangnya. Darah tinggi, napa memantangnya? Napa? Jangan makan daging. Ubat darah tinggi itulah adalah temukan daging dengan daging. Guru paham? Idkhalul luhum fil luhum. Itu ubat darah tinggi nih, tak? Jadi nang mangaji paham aja dah. Ini Bun Hapsi ini paham. Nang kada paham tiwas kada mengaji. Tiwas sudah mengaji, yang bila handak tahu jawabannya WA. Jadi di antara anu guru lah ya kalau ubat darah tinggi dah idkhalul luhum fil luhum ba'dan nikah. Wan nikah dawaun likulli da. Nah, nikah ngitu ubat barataan penyakit. Bujuran. Kai itu pina uyuh. Kai pian hakun ka nikah. Oh, sigar tuh sidin. Ya kalau bila kada percaya, ya sudah. Ya kan? Nah, tetap sebuting kada usah bahas untuk menakip luhum pulang kena. Allahu Akbar. Darah tinggi, kita kada kawa makan daging. Padahal daging tuh makan aja, makan daging hukumnya sunnah. Pian darah tinggi, ada daging, makan. Cuman satu syaratnya, jangan banyak. Kawa dijilat aja. Ini makan daging berlebihan. Jangan banyak, sedikit aja. Kemudian, makanya kan perut tuh masuknya nih. Orang urat masam, kalau ben urat masam. Asam urat. Nah, ya, nah. Ini ipik lapar dah ya. Asar parak, parak ampih dah, ya kah? 5 menit lagi ulun ampih. Asam urat, napa pamantangnya? Ya Allah, bibarakati Syekh Saman. Ya Allah, bikaramati Syekh Saman. Ya Allah, bihormati Syekh Saman. Itu. Ya Allah, dengan berkah karamat kemuliaan amal ibadah Syekh Saman, ya Allah, kabulkan hajat ulun. Bisa dia, ya Syekh Saman. Tuh, stop, ada nang dibuang. Wahai Syekh Saman, sampaikan hajat ulun lawan Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah. Bisa kaya itu. Hah, binapa kaya itu? Jangankan bahasa Arab, bahasa Indonesia aja banyak nang kita potong. Pian handak nukar pintul, paman pintulnya bagarubak lalu. Pian mulai rumah, napa nang pian kiau? Pintol! Pamannya sing bungasan dikiau pintol. Ya kah kada kah? Pintol ja. Ayo. Berapa nang dibuang situ? Oi paman nang bajual pintul, singgah pang ulun handak nukar pintul. Disingkat, pintul. Ini menandakan orang paham, ya kalo? Orang cerdas. Bila orang kada cerdas, lalu tukang pintol mengiau, "Oi paman nang bajual pintol, singgah pang pian, ulun handak nukar pintol." Tu pintar kah kada kah? Paham kah kada kah kita? Berarti kada paham. Ya kah kada kah? Orang badagang iwak. Iwaknya. Padahal orang saking bungasan, iwak. Sama pian ka pasar jua batatukar. Di pasar nang malihat iwak berapa. Ya kalo? Langsung haja. Padahal paman nang bajual iwak, ni berapa harga iwak ni, ulun handak nukar iwak. Disingkat, iwak. Nya dari bahasa, ini ada ilmu balaghah pulang kan tu, panjang pulang pembahasan. Kita rancak memakai bahasa Indonesia. Nak, masaki nasi. Ulun batakun, nasi kah nang dimasaki, baras kah nang dimasaki? Hah? Jawab ya. Hah? Nak, masaki nasi, nasi, nasi kah nang dimasaki, baras kah nang dimasaki? Baras, kenapa dikiau nasi? Nah, itu bahas pulang min itlak apa kena anunya kada tuntung tu. Sama ya Syekh Saman. Nah, ya Allah dengan kemuliaan Syekh Saman, kabulkan hajat ulun. Gitu. Membawa nama Syekh Saman. Kenapa? Karena kita jauh dengan Allah Subhanahu wa taala. Di antara karamat Syekh Saman nang banyak terjadi di Nagara, urang handak baranak. Ini kada nyaman-nyaman urang baranak pian, antara hidup lawan mati. Takuni ha pian. Ulun marasai baranak tiga kali. Ha, dalam mimpi. Sakitnya luar biasa. Ha. Lalu biasanya, "Ya Allah, dengan berkah Syekh Saman, ya Allah, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman." mudah orang tadi baranak melahirakan. Ada orang hilang duit di Nagara, cari inya kada batamuan. Batawasul inya, "Ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, ya Syekh Saman, duit ulun hilang, cariakan." Tuh, malakup gugur duitnya, dapat. Ini terjadi di Nagara Kampung Parigi. Hah? Yakin inya membaca. Ada kita ngini, "Ya Syekh Saman, ya Syekh Saman." Asa kabul, asa kada, asa kabul, asa kada. Pas jua ai kada kabul. Ini kita ragu-ragu tarus. Maka ujar para ulama, bila sudah nang kaya itu, Syekh Saman baucap nang kaya itu, yakini. "Ana inda zanni abdi bi," aku menurut sangka hambaku denganku, jar Allah Ta'ala dalam hadis qudsi. Bila sangka in zannahu khairan, amun sangkanya baik, fa khairun, baik julungnya lala. Wa in zannahu syarran, mun sangkanya kada baik, fa syarrun, nang kada baik datang. Maka kita buang nang orang-orang nang tahayul, mitos nang orang-orang zaman dahulu. Barabah, pak, ditanggali tahi cacak. Nah, jar sidin handak garing aku. Garing tuh. Garing tuh. Malam guring, tamimpi haruan. Nah, jar sidin aku kada kakaruan tuh kaina isuk. Kada kakaruan tuh. Guring barabah, mendengar burung. Cut, cut. Nah, burung hantu ja ada nang hilang. Hilang tuh. Maka nang hilang kada duit kada, laki nang hilang han, ngalih kalau mencari. Maka jangan nang kaya itu jar guru ulun. Tanggali tahi cacak, nah Pak Haji nah mananggali. Ya, berarti aku pacangan dapat jakat dari haji. Datang tuh jakat tuh. Nah. Tamimpi haruan, ah berarti aku pacangan makan nyaman nah. Makan nyaman tuh karena sudah takuyah makan. Wabillahi taufik wal hidayah war ridha wal inayah, barilaan zahir batin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.